herakiangna kapelingbe kaseube ze, ’ndaibe laube ziemmena leine ne neu ze kethai ze peu ze bam lei. Herasam ge herakiangna kacheube samkie aize, pe kiangna pe bau zai heki tew lube ki du rang gu mak lei. Zai aipau kiangna ne ’nzei lei, pau kiangna ne yi lei ze, milungsui ge ningpat ze, pezat pezat rang ze heki ze bambe lei ze, michu kechuabe chang lei, zai aize herasam chî mi ngabe gene mi dage pat de lei. Bible ne rangbe ane, herakiangna kacheube ze, ziemmename pelingsing ne Khrista gu changdime dui du ze herakiangna seu ze ku lei. Kapelingbe herakiangna ane Jisu Khrista gume lei. Jisu ne sa ze, a gu herakiangna I beichu gu lei seu ze Matthew 16 gu 18 ge pa ne rang ai lei. Kapelingbe herakiangna ane lungkeu rechi lume keneime dui lei. Zai kapelingbe herakiangna ane herasam ze hengeutewbe bam gu lei. Zai herasam zene zugaibe chang ze ’nnum bam gu lei. Kapelingbe herakiangna ane Khrista chai gaibe benai ringchu daibe, zai ’nchi ka'ntiabe, zai helung kahelibe ze keteitew ze ketei sau mak ze rang ze bam bam gu lei. Kapelingbe herakiangna ane ka'nggia benai ka'ntiabe ringting lung lei. Jisu ne John 13 gu pedum 35 ge rang ze, pe gume du ane ka'nggiabe luilung ngaube gene pelui chî gu lei seu ze rang lei. Kapelingbe herakiangna ane Khrista nai nguakat tew bam gu lei. Zai kapelingbe herakiangna ane ziemmena ramme pe bam sangne ge kakesangbe gene helung heli lume, Jisu Khrista je ’nnum tew lume, zai Hera ne miringting pampaupeu chang lu ze lungdime dui du ze kapelingbe herakiangna seu ze ku lei. Kapelingbe herakiangna kethaipat lu ra seulangbe zane, I kesang sing ne Khrista ge bam la mei kaseube ze mirunne michu neuebe ze kapelingbe herakiangna bam zai pa ’nchui chipat ku lei. Pelame ne ringbam ane kedeirei ge pe kiangna pe kiangna tewbe gene ngau kau mak lei, kane Jisu Khrista dage runne anui ringbam ane ngau lei. Kapelingbe herakiangna ne railangbe helung heli lu ze Jisu Khrista nai nguakat tew dibe du ze kapelingbe herakiangna seu ze ku de lei seube ze anui chie mi ke lei.